tuino tabuk khogoi akoi muyo rikhangakai tai alka sombrena nanglia jotono phainai phaidi parane borok to boro aro tongnai ba borok nainan nangya kintu phatani borok phaikangkai o school ganao tai nunasora bridge saka o ganao sung aro basalajak ngai obon nunasora school Molsombari. Nunasora Molsombari school ganao sung basalajak obono sung nailai tongo ang nabi ekdom kuprap belai kuprap oroni tuitlang botolo tuitlang khai nang olo ngai mane mui songman nai ngai jotonon kobogo hainai phaidi nadi kaitor sono busuklai hamari khlaijak guile phatani sompi phaina nango orole tolani se thamani simi tuibe baksa som nokoroi tongo